Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARA Nobiuson group zibá asé, íbaye añárar Busidongor mazé Mog bagi loi maramari diyé dé eçé, becá becí Mog bagi ókkolore jahannamot foóñsaiye hoiyóre Nobiusonor pecor mazé leikké dé endilla kessú hóbor. Yar baade Malaysiar mazé aziyattú hoyek din age uggúa Ruáingga báiyoré ek mac hañsé toziya di mari félaiyé dé ancto no zon zalim ókkol. Éçe kúni ókkolór bútore kúni ókkolór zibá niki gónzong asé, ítare yó gotá hailiyar dóijje hoódde fúna giyé, ínor babote kessú tozkara onorare zanaiyum lastottú. Toóu háir, aziya tarík óilde 1 tarík, 2 mac, 2025, aziya din óilde cónibar. Te foóila cúru ziyán hóbor asé, yían óilde zibá niki ARA Nobiuson group asé, Nobiusonor Facebook page or mazé leikké, lamba goríyoré leikké dé asé yá. Toi ítara hoódde zibá niki ARA asé, Arkan Rohingya Army hoódde riya. Íba loiyóre zibá niki Mog bagi Mog terrorist asé, íba loiyóre Busidongor elakar mazé endilla ekkán zagar mazé uggúa hoódde dóro-dóri maramari óiye, yáni gotá hailiya 31 tarikor din eriya January macor. Toi aró leikké dé hoódde, ziín niki Mog bagi Mog terrorist ókkol asé dé asé, ítara bosóra bosóri endilla Rohingya koumor uore ziín niki zulum wagaira gorédde asé, íinoré yó kessú tozkara hísabe leikké ítara uá, yáni zane mari féla, kidnap gora, yar baade Rohingya koumoré bola zuri tuliyóre e zaga tar zagar mazé loiza zibá asé íba, yar baade ítarar eradar target zibá asé íba Rohingya koumor zibá niki uggúa identity forisoy asé dé asé íbaré háñsai félon, gaib gorí félon. Te ei neriya endilla dhoilla bodhoilla zeto kisímor zulum wagaira gorédde asé, íinoré tuli dóijje ítara. Te yar baade zibá niki osol hotár mazé aiyí añí, zibá Mog bagi loiyóre, ARA loiyóre maramari ói hoódde asé, íbar mazé bóle 50cúa hañsé hañsé Mog bagi Mog terrorist ókkolore jahannamot foóñsai diyé hoór ítara leikké dé motabek hoóidde añí buijjó né. Te yar baade zibá niki ARA asé, Nobiuson group or torfóttu endilla tinnúa báiyain ókkol Allar rastar mazé kurban ói giyé goi, en hoiyóre ítara eçé leikké yá. Buijjó né ziya? Te yar baade ziín niki añára Rohingya koum pablik ókkol así, añára ar endilla mumikká nizam mariyóre no tákiyum, yáni mumikkáttú endilla añára nizor zominor mazé nizor kún felaiyum, buijjó né yá? Toi endilla aró lamba cura becá becí leikké dé asé. Toi yar baade aró e hotágano zanaitó mone hoódde onoráre, Busidongor hon farar mazé, hon zagar mazé, hon mururir mazé maramari íba goijjé dé. Yar baade hoó bazottú dóradóri, hoó baze goijjé dé, ki dinot goijjé dé, ki raitta goijjé dé, édun detail ín eçé no leké. Te ziyán leikké dé asé, íntu onoráre añí buzái di. Yar baade boóut báiyainde hóbor ín buzái di baade boóut dhíle hoóde fúna za, dahá za comment ókkol diyóre. Hás gorí báiyain ól, hóborot ítara leikké yían onoráre añí buzái di dé, hámica onoráre añí honó uggúa Rohingya koumor hátiyar dóroiyaré añí bukkit gorí diyé bútore no, ar dilor bútore no, añí hámica dua gorí dé ki tará ettehad ók, ettefak ók, Rohingya koumor ducmon ziín niki asé dé asé ítararé marok, yían añí sai dé. Buijjó né? Ar yíano no dé ki ítara gom goijjé hoór yían añí gom leikí, ítara burai goijjé hoóde yían ódode onoráre añí ódode buzái di. Buijjó né? Ze party ók, íba ARSA ók goi mone hoilé, íba RSO ók goi, íba ARA ók goi, ze ók goi. Buijjó né? Ítara leikké onoráre añí buzái di, ar yían hoddúr sóiyi, hoddúr golti, onorá tahakikat gorí soó, ziín awam pablik ókkol asé dé asé. Te tahakikat gorí baade luwat foódde no hoilé sóiyi, luwat no foódde no hoilé yían onorá zano, tará zane, endilla ar yá, buijjó né? Toi hás gorí óre añí lekin hámica dua gorí dé ki Rohingya koumor ziín niki hátiyar dóroiya party ókkol asé, zeddún organization ókkol asé, guzori giyé dé thaimor mazé endilla ekzonore ekzone théla théli di, ekzonore ekzone ducmon thári, buijjó né, mani koumore koume maijjé, ziín niki ducmon asé dé asé ítara faitá tuille. Lekin 2025 ottu zodi saá de hoilé añárar Rohingya koum ziín hátiyar dóroiya party ókkol asé dé asé, social media zoriya boóut dahá za, tará powerful ódde yían bekkúlla. Te onorá zodi mehénnot gorí óre zodi nizor koumor ducmonoré goró de hoódde hoilé, incállah añárar Rohingya koumor azadi bicí dure no, buijjó né? Te añára áte suge saiyóre nizor koumoré koume mari fúronottu aré ducmonoré maró de hoilé ducmon norom óibo de, buijjó né? Toi nizor koumoré koume maró de hoódde hoilé nizor koumor nizor dhuwá fúrai zaibói de. Buijjó né? Honókiye no saá. Buijjó né? Ziya partyr nam bec hom óileyo, ARSA hoi ek party, RSO hoi ek party, ARA hoi ek party, Islami Mahaz hoi ek party, aró dhoilla bodhoilla party ókkol nam forók de óileyo, éçe ziín hátiyar dóroiya asé, ín bekkún añára Rohingya koum, Rohingya báiyain ókkol, Rohingyar nosol, buijjó né? Añára bekkún bái bái, partyr nam forók ói faribó de, lekin hátiyar dóroiya ek koum Rohingya. Buijjó né ziya? Toi Añáráttu yían hámica monot raká foribó, ekzonore ekzone nuksan foóñsanot fore. Te alhamdulillah, Rohingya koumor zibá hókkor tonzim, Arakan Rohingya Salvation Army hoiyóre zibá niki 2016ttú dóra endilla añára tuáñra fura duniyai bekkúne hoi fari de hotá, Arkanor mazé ítara asé de Rohingya koumor ducmon zin Mog asé, military asé, ítarar loiyóre larái gorédde hámica añára fúnir dekír social media zoriya, onorá yó dekór fúnor. Te endilla hár uggúa Rohingya koumor hátiyar dóre ókkol zin niki asé, ítara lamot den hoilé Allar modot ó faiba, yar baade Rohingya koumor support ó faiba. Buijjó né? Rohingya koume galali zagar mazé onoráre dua goríbo. Aziya zibá niki Arakan Rohingya Salvation Armyr member ókkol zin noiya noiya onorá añára video photo dekí de asé, ítarar longi fini fini, bombi fini fini, háilla súa loi, lori loi, dol óire endilla gorí nelil de hudún saite saite hoddo yar dikká laito, murar mazé dargó haitto zahón laito uggúa saite saite eri. Lekin alhamdulillah, Allar uore tawakkol gorí eri ítara goille goi. Aziya ítarare Allaye hondilla powerful ítarare banaiye. Aziya zin niki Mog koum asé de asé, ítara hámica ítarar dilor mazé hóf óilo de, murar bak balluk horor dua no, hare ARSA. Buijjó né? Rastattú aáza goitté dhorar Mog bagiye. Buijjó né? Endilla murar bútore góilte dhorar, honókkan gáñthi mazé tákite dhorar, kiyólla? Hotúnot aiyóre ARSAye añáráre gíriyoré kuñri mare fán mare hoói no fari en hoiyóre. Toi Allaye endilla powerful Rohingya koumor hátiyar dóre yar hóf endilla gorí lagai diyé, ítarar uore musollot gorí diyé. Zin Rohingya koumor hátiyar dóre yar zeggún bái en ókkol asó, bekkún zodi mili zuli ore goró den hoddé hoilé, larái eddo gorá no foribó, biccác goijjó. Ín beiman koum ín automatic ar Mongdu Busidong, yar baade Arkanor mazé oinno oinno zedukkún musolman bái en ókkol táke de, murubbi ókkol asé, bekkúnore sári diyóre zaibogói, ente óile sári di no zaileyó Rohingya koumor moto cylinder ói zaibogói. Buijjó né ziya? Te háir añí ar beci bolla no sair. Yar baade last ottu arekkán hóbor, onora bekkúne hoi faro de hotá, social media mazé endilla video ókkol beci beci viral óiye, Malaysia mazé añárar uggwá mozlum Rohingya báiyore, bái íbar bouwore, bái íbar bafore óite beca beci zulum sitom ókkol goijjé, maiyafua adde bafua zinda tákileyó, e uggwá mozlum Rohingya bái íbare baijjaite baijjaite ma sañse sañse toziya di mari félaiye de, kessú kúni ókkol zinor nam ogaira fúinno de asé, ancto no zon hañse hañse. Ítarar bútore zibá niki uggwá Muhammad Islam en hoó, Islamma zibá niki sokkoro mokkoro dari loiyóre, lal holoidda dola tika matát diyóre onora dekó ruti átot loiyóre, Islamma hoó ítare, yáto goddainna hoileyó beci foriso gorá za buli hoór. Toi ítare goto haliya ratiya ariya raitor 1 baze 45 minitor mazé dóri félaiye hoódde zana giyé, ze thaimor mazé íte endilla dalal ogaira dóriyóre Indonesia dáibolla goi kucíc goijjíl de endilla thaimot. Toi ítare dóri félaiye hoódde zana giyé, zibá niki goddainna hoilé hoó, yáto Islamma hoilé hoó. Toi yar baade yó ar mani ziín niki ancto no zon serang dil de asé, íinor mazé baki sirif ar tin zon asé buli hoór, só zon hañse hañse dóri félaiye. Toi incállah ar baki ziín niki asé de asé kúni ókkol, íino dóra háibo, kanunor muúntu aibó ítara yó. Toi onora e hotágan kiyal rakíyum de bái inol. Ar zonor hoijjar mazé tuñí giyó de hoddé hoilé, zeddúr faro eddúr mani cántir sañte hoijja ziyán asé yíanoré nifaibolla buli kucíc goríba de. Éçe fetrol dháli diyóre, cúndor goríyore, nize uddú hát diyóre, zolai diyóre, bodda goríbolla kucíc nogoríba. Yáni, éçe ziyán niki ekkán surasurir mamala loiyóre, uggwá Rohingya báiyore dóri loi giyé, íbar maare, bafore adde, bouwore óite aró zulum goijjé de asé. Toi maiyafua adde bafor hotá eddíkka rakó, zibá niki uggwá morotfuare baijjai mari félaiye de asé. Toi bái íbare dók diya forok, mara forok, íballa buli ore report gorá forok, fulicor hañsé. Zattú cúno aijjé, zattú thiañ aijjé, tattú gorá foittó diya. Toi baáttu ar hodún maincé zaiyóre, maincé dhum mariyóre gu matát ló hodúa. Toi tuáñra dhum mariyóre gu matát ló, ita to bout cár óito, tuáñra ya mot, ya to zindigi bóror ziyól matát loiyó, nizor beçire rari goijjó, nizor fuaindóre siñor yetim goijjó. Buijjó niya? Toi ki óiye? Te étalla zedún Malaysiar mazé Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol asó, muúmikkattú e hotágan onora hámica kiyal goríba de. Hoijja ziín niki endilla mamala ókkol asé, íinor mazé honó kisimor sáñt nodiba. Bolke faro den hoilé zeddúr faro eddúr cántir sáñte, soboror sáñte, hoijja yíanore yáto ze honó mamala yíanore cán goríbolla buli ore kucíc goríba. Buijjó né? Yián ekkán beci óile beci bodda sebok Rohingya koumolla buli ore. Te ítara uitare norom faiyé hoiyóre dóri loi zaiyóre zulum goijjé, maijjé, fitté, ek motat zane mari félaiye, mari baade uçé gañrai félaiye ek motat. Buijjó né? Te ya kúni ókkol ín basi faijjé né? Só zon hañse hañse dóri félaiye buli hoór. Te ar baki ziín niki asé de asé, ítara ehóno basi no faribó honikka. Buijjó né? Basi farodde hoilé Allar átottú de honódin basi no faribá. Buijjó né? Duniyar sukóttu zodi basodde hoilé yó Allar átottú keéngorí basibá. Buijjó né? Toi étolla ar zonoré yó tokolif no foóñsaiba, nize yó ar duk no faibá. Háir, ze decór mazé asó, e decór kanunoré yó manibólla buli kucíc goríba. Buijjó né? Tuáñra zetará zulúm goródde asé, tuáñrattú zendilla fuain ma baf asé, zetará zulúm háiyoré, zetaráre zulúm gorí mari félodde asé, taráttunó bou fuain soó sai, ze bái ibáre mari félaiyó, bái ibáttu guri guri tinnúa masum baiccá ókkol fuain ínoré dekíle gíla, hoilla gíla, mani ki nohó, musuri uçé, buijjó né? Kiyólla guri guri masum baiccá ókkol ínoré tuáñra yetim síñor banai félaiyó baijjaiyóre. Háir, Allah hedayet douk. Assalamu alaikum.